Blwyddyn newydd dda i chi gyd. Gobeithio eich bod wedi cael Nadolig hapus a heddythlon. Wrth i'r flwyddyn ddod i ben, dyma edrych nôl ar y 12 mis diwethaf. Blwyddyn eithriadol a weithiau blwyddyn anodd. Rwyf am gymryd munud i feddwl am yr holl bobl, ledled Cymru, sydd wedi helpu i'n gadw ni yn ddiogel. Unwaith yn yr agor, mae ein gweithwyr rhengflaen a staff a gwasanaeth iechyd wedi gweithio'n fwy galed nag erioed. Dydd a nos, maent wedi gofalu amdanom ac wedi ein amddiffynnu. Diolch o galon i chi gyd. Nawr, mae'n bryd dechrau meddwl am y flwyddyn i ddod. Blwyddyn newydd llawn posibiliadau. Bydd llawer ohonom yn gwneud a ddeinid blwyddyn newydd. Os nad ydych wedi gwneud hynny'n barod, rowch y trydydd brechiad ar dop eich restr. Rydym yn gwybod y bydd wythnosau gyntaf 2022 yn anodd. Mae Omicron yma yng Nghymru ac yn symud yn gyflym drwy ein cymunedau. Byddwn ni'n gwneud popeth y gallwn i'ch diogelu chi ac diogelu Cymru. Gyda'n gilydd, fe ddawn allan o'r pandemig yn gryfach. Mae dyddiad gwell i ddod. Amser eto i fod gyda ffrindiau ac theulu. Amser i greu atgofion newydd. Felly, os gwelwch yn dda, dewch i ni dynnu gyda'n gilydd eto ar drothwy blwyddyn arall. Blwyddyn newydd dda i chi gyd.